Noj li os. Hais no ntau lawm. Tas ne. Nyob zoo cov phooj ywg na, nyob zoo, nyob zoo hnub no peb tua qaub no na, tua qaub no, peb tau tua qaub no na. No na. No peb tau tua qaub no ne. Peb mus xauj qaub. Peb qaub no na. Peb mus qaub na. Taub ntoos. Qaub taub ntoos na. Ua qaub taub ntoos. Ua qaub no na. Tsis mom kub tsis. Taub ntoos thiab mom kub yog ib lub nkag yom. Koj puas xav thiab? Cov qaub no mas nej saib li no tab tus twg noj mas leej twg yeej xav noj. Tsis qab kawg yom. Sau cov, peb sau cov yuav xyaw. Peb Hmoob mas hais txog qaub mas tsis hais leej twg yeej qhis, yog tias pom luag noj nqaij mas yeej tsis qhis. Tab mas pom luag noj qaub mas yog nqaij, yog nqaij, yog nqaij mas tej cia lawv tsuv tag mam tuaj noj. Hnub no peb tua qaub no, nrog peb noj qaub na. Dawb paug puas qab os? Dawb paug. Tau a, noj tsis tag a. Tau noj tshaj mus nqa tsev. Nej tau ntsev qhov no. Tau qab os. Mus nqa tais pem tuaj yuav noj. Twb nqa tau tsev. Tus cia 30 xyoo. Muab tau muab ntsev. Muab mis txeev cov, mis txeev mas. Muab ntsev muab mis txeev kom qab qab no. Tau lauj. Noj tag. Ib pliag noj tag yog tias lawv tsis noj mas wb noj phiab ub. Phiab, phiab noj tag. Phiab. Peb mus de zaub los xyaw na. Kuv coj peb mus de zaub los xyaw no. Tsoom phooj ywg na, mus lawm hauv vaj na. Hauv vaj na. Peb de zaub los xyaw na. Peb tso tom no kuv mam qhia peb saib yog tsob dab tsi na. Tej zaum kuv paub mas tej zaum peb kuj tsis tau noj tsob no xyaw qaub taub ntoos dua na. Kuv coj peb mus na. No yog vaj zaub na, vaj zaub. Tsob no na, tsob no na, tsob no na. Tsob no na. Tus ntoo nws zoo no na yom. Nws zoo no na. Luaj no xwb na. Tsob no thaum kuv nqa los cog me me xwb na. No ces kuv nqa deb los na. Tsob no lawv kuj tsis tau paub tias cov lawv hu dab tsi los yog hu yam ntoo li cas na, tab sis raws li kuv paub ces lawv hais tias luam laws na, luam laws zoov no na. Cov no luam laws zoov, yog hais cog xyaw nqaij tuav qaub. Ub no mas yeej qab heev li na, ua qe noj los yeej qab zoo tshua na cov no na. De peb daim no, de me xwb na, tsw thiab na. Mas kawg yawm cov lawv tso. Cov no mas tsis hais, cov no ntau dhau li. Peb cov tias npaum no tsw. Tsawg dhau yog. Qhov mas tsawg yog. Me ob qhov nplooj hauv ob de los. Twb de los tsis tau. Nplooj luam laws. Cov luam laws. Nej mas no luaj. Laws zoov. No lom zem ntws xwb na. Ntshai tsis noj ntshai. Nej hab muab kua txob yog? Puab ntxiv, puab ntxiv. Loj li, ntshai no ntau luaj. Tas ne. Coj mus li, coj mus. Ob tsis noj coj mus. Yog los. No tau tab qhov ntsim dhau yog. Ob lub no Laj qaub. Muab tua tua kom koj los los ntsis thev ob hnub koj nyiam mas yeej tsis hais koj no, noj tsis qaub no ntau. Ib hnub peb rov qab ua dua no. Yog mus yuav ntses xyaw yom, yuav fem, yuav ntses coj xyaw ntses qaub los. Lub sij hawm thaum yuav tav su kuj quaj mas rov qab. Tau noj tag. Tsau yom. Ua thiaj no noj tag no tes tso. Tsis qaub. Cov roj ntsha mas noj cov no thiaj muaj roj ntsha. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Yog tias leej twg pom kuv cov video ntawm no ces yog leej twg nyiam no ho pab mus nyem đăng ký thiab pub rau kuv na, thiab nyem lub tswb tshawb rau qhov kuv tso lwm zaj video nej thiaj li pom thiab. Mus yog leej twg nyiam no ces ho mus nyem lub ntsej tes xoo pab rau kuv thiab na. Yog tias lwm zaug kuv tso lwm zaj video nej thiaj li yog tus pom ua ntej na. Ua tsaug ntau.